Go, my city. Go, so, yes, yes, yes. Hallelujah. Glory, glory, Jesus. Oh my gosh. Alabama, so, yes. Praise, we praise. Exalt your name. Everyone worship Jesus. Just encourage us. Spirit of the Lord is here. Lord, yaile tua mai tato. Fai mauti no yaile tato te talo le nei tau. He is here. The presence of the Lord is in our heart. Glory, praise your name. Worship be Jesus this morning. Amen. Amen. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Amen. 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 Yes. Yes, Lord.
to wifo matapwai. Matoteifo matapuai ya Yehova. Matoteifo matapuai ya Yehova. Matoteifo matapuai ya Yehova. Matoteifo matapuai ya Yehova. Besiat Yehova. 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 Yehova.
Hallelujah. Whaafita Yesu. Hallelujah. Praise your wonderful name, Lord. Glory, glory. Hallelujah. Praise your name. Praise your name. Glory, glory, glory. Hallelujah. Goma seria makoto toria makasat. Halamasikera makosho tolo makasat. Yesiria makotoria makasat. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Whaafitai ile tua le nei tai ao, vivi ato tatou loto whaafitai. Hallelujah, langa atu le vi inga. Tau tala tala inga ngano le langi. Hallelujah, tatu tau tala inga ngano le langi. Le malama le fili. Just us and God. Halama soto toria mama makoso toria. Yeshiria makoso toria makasata. Hallelujah. Yahweh, Yamasotoria Makasatara, Gishajara Makotso Jojo Masata. Yes, Yomasoria Makasata. Hallelujah. Yes. Hallelujah. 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 Praise, praise. Baba Kosotola. Kosotogo Mashasa. Yes, Makosoto. Yahweh. Kosotoria Mama Sata. Hallelujah. Hallelujah. Yahweh. Batilo batile tuole le chayao. Hallelujah. Hallelujah. Ole suafo yoma. Ole suafo fe mai le babau o le babau. O ananafi ole soyo le babau. E te tau ona tatou vi ia. Mai le te pulanga, ile te pulanga. Hallelujah. Babau alo na vi inga. Babau no tatou utua. Hallelujah. Te tau le suafo yoma le tai au le nei te manu malo. Hallelujah. Le pule ma le manu. Koso totoria mama kasa. Siria ma koso toto. Hallelujah. Amba koso. Hallelujah. Semeti ngau louti. O ye semeo ti ngau louti. Tule yoro lima. Ai semeti ngā no
tino, tule i lo lima. If there is pain in your body, just put your hand. Afifu iyo e whanoa noa. Ia on tule o lo ao lo whatawhata. Whelawa le mena te loto mai ai. Au e whaafonga mai lo leo. Awha tinga lo tino, tu uli mena tinga. Wha i se me whaale tonu lo mawhau. Just touch your head. Tu lo lima i lo wao. Ai whaanoa noa. Ia tu lo lima i lo whatawhata. E lau tala mo oi. Aftai tama. Awa te leo mamao. O lo e iai ili mea nei. Te tau tala lau whaamalo longa ili nei tae au. Ile suafa o Yesu Keriso. Whaafta Yesu i lau pai e whaapitoa. Hallelujah. E iei suafa i ana au mai e te talo ai. Lo iei le Teresa o le alo tau ili ma Jean. Tāwil whalemai, she's at home now. Leil whale. Nā mia lau te talo, nā tau tala. Oe ma le atua e te talo ai. Whainga tāpea te talo na oe. Ha oe ma le atua. It doesn't work if you pray by yourself. You need God. You and God will answer your prayer. Father, we thank you for your healing upon Teresa right now in the name of Jesus. Talo mo le afine o tau alai au Christina. Christina, can you pray for her? Talo mo Christina o le alo le whawhengainga ya tau alai Salnoa. Talo ai mo ia. Whaftai Yesu. Mele mana iai le iai o Yesu ma oe. E te lewa ai pe ua whaamalo lo, ai e te whaafetai ona o le atua le ia te oe. Our great big God is with us. Tato talo mo Simotu Lavea, she's at home. Leil Fale, Mai. Let's pray for her. Aftaita mai lau paiatu ia Simotu i nei tae au. Tai lau paiatu i mawhauwhau, o lona tino, o lona lotu. Aftaita mai i le mea lofa o le whaamalo o longa. Aftai lau upu, mai e tele mea lofa. Atasi le anganga. With your spirit, O Lord God, there are varieties of gifts. Not only there are many, but there are different gifts. Lo nganga pa ia lea, lo mana lea, lo whaial whamalo longa i nei tae au. Lo whaial whaasao lo tonga i nei tae au. After Yesu. Hallelujah. Mātou te si ia e lo mamalu lo mātou atua. Mātou te vivi ia ne i lo matautia, i lo alofa tu noa. The name of Jesus. We are
Lift the name of Jesus. Hallelujah. Awai fefe mai I le suafo Yesu. Awai fefe satani I le suafo Yesu. Just by mentioning your name, Lord Jesus, the devil flees. Thank you, Lord Jesus. After Yesu. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Oh, Father, Famalolonga le tua ya pesita. Fale mayava. Thank God for your healing, Lord Jesus, upon Star Fale mayava. Aftelo famalolonga ya itualangi, longo le satele. Taylor famalolonga. We speak your power upon your church, Lord. We speak your miracles upon your church. In the name of Jesus. Thank you, Lord Jesus. After Yesu, why for ye le oilo le matuta tam. Lau ka le sia Yesu Kristo. Le tunu o lo o iai, o lo whalongo mai, o lo ta'u atu o iai o la tau ingoa. After Yesu, sili leo itutonu ya te mato. Hallelujah, Lord. In Jesus' name, and everybody say amen. Amen. Okay. Yeah, tatu ulala mai lala. Nai ava noa statu no fo ia ai fa petu ala vele stangata. E tu lunga la ane ile. Hallelujah, Lord. Ya va filo ya tfatalo fatu nei taiao. Filo tu fo I la tu umolo kalisia Yesu Kristo. O pa ia waso uma. Hallelujah. Ya. It's foi fai o lefa to a wai foi tato pot tonga le nei ya ona lai to lotu mai le fale le si vai ngo tato ya ai le wa tato ta pua I le nei taiao ya to titi at tala ya ai nevo ile
you have to prepare whatever situation we go through. Amen? Yeah. So ela utusi amal mole apali sita maya itapulela. Kalelo. Kau ba e foi ngale maunga. La usula al pesiale. Au fai pes. Mom, you say something? Yama, yeah, say, pai, pea, te tua faleko. Okay, yeah, so this. Yeah, la uso tu pese la vai pese. Yeah, ona mata wele falenga. Okay. Only a look at Jesus.
pati mo leo fai pese, whamanuia atu ia lātou, tai lava lau fai pese. Matai e luas fulu ma le valu. Fai tau fai upue. 5 muli. Matai o luas fulu ma le valu. Fai upe sfulu ma le ono se ia o le luas fulu. Matthew 28. Matthew 28, commencing reading from verse 16 to verse 20. Amaua lau tusi, tato faitau fatasi, faitau, ona o atu ai lea o le au soo e toa sifulu ma le toa tasi kalilaia. I le maunga na polo a i atu ai e suia te ilatu. O latu i loa o ia, latu ifo mai ai le ia te aua masalo salonisi. Maliwa ni lain leo Yesu, fetala yati ya te ilatu. Ufape atu. Tu ina mai ate ule pule umalava mai le langi le langi. Le nei, yauto watu e fainu malava maso. Paptiso atu ya te ilatu ile swafalo tama. Male atali, male anganga pa ia. Yauto watu ya te ilatu ya tausi mea umau ofa ya tuai ya te. Fautafoi. O te iate o tau yaso malava e o lava ile ngata anga lalala. Ameni. Oe male atua ilana pule. O tatou male pule e au maia e le atua ia te i tātou. O le savalinga le tātou te savali ai. O le savalinga e te mana o mia le mana. E te mana o mia le malosi e ilunga atu o lo malosi. That's why we and the power of God that's been given to us. Ua whaasolo i na vai tangata. Ua le mawhaia il tangata i lona malosi. O le tala, o le tupela i lau i seia fast fulu. Tangwa e tau fia nei lau, fai tau e fai ngofia i ona. Tala i seia nei le, tau pe fast fulu, tusi i se masanino fai tau wai foi. Fai upu muli e lua nei pito i lalo. The last 2 verses from Isaiah chapter 40. E vai mati ngā ina tama matutua. O tau lele a foi e pā u lava i lātou. A oe whaatalitali i a Iova. E toi whaafowina lo lātou malosi. Lātou te si ia e apa au e pei o aeto. Lātou te whemo ei ai le vai. Lātou te sava vali ai le tinga ina. O le upu whaatalitali na ia e malama. E sau mai le upu o lona o le upuna o le bind together. Po o le
le mea. Twist. No le me voi lea mo le. Pe o oe ma le atua ua twist fatas. Po oe ma le atua ua bind fatas. Bind together. Ona o le upo fo i lea pe e tau whaingata i le whanona whaasa mo le upo whaatali tali. A le malama le tangata. Lono wingan me whana le tuwai mai tele le atua. Langa e iai le me tau o le talitonu wha apera amu. E iai le me tau o le talitonu wha anu ese. Melalana o te mana e wha matala o le mai le uanganga. E wha matala tu i a tātou le kalesia. Langa because wa mai i a te i tātou le pule lea. But it seems like kau ke le lopo fe o iai. Ai vai foi le whainga o le commission linga lea o le au soo lea. Po o le taimi le watu o le au soo. E o e tā lai le tala le lei. E whamele tala le tuspa ia. Ua lato i loa o ia. Ai mai. Ua mā salo nisi. Ia e ono sai mai lava se i whamatala le iatu ia te oe le mea. Langa o le tusi lea o matai oe Luas fulu maleono, I think. Yeah. Matthew Luas fulu maleono. Matthew 26. Matthew wrote about what Jesus said to his disciples before he went to the cross, before he died. Can you read those? Fai upu e fia, tolu se fulu male. Lua. Mateio, lua se fulu male ono. Fai upu e tolu se fulu male lua. Ia fa mole. Amen. Amai. But after I am raised to life, I will go ahead of you, leading the way to Galilee. O le tala lea Yesu na fai I ona soo, ai le ialu e tatalo I Getsemane na pu e ai lea e tangata ma ave ai le sa taulo. Rono inga na fai Yesu I ona soo, e alu wa ue oti, ai o tou Galilaya. Okay. A o loo whaapipi mai e whai evanga lia o le whenga inga fō. Nā iatana o lo lato le whaia o le o I Galilaya. Ai alu Yesu le tuunga mau. So, ai le I alu Yesu le sa tauro. Na whai Yesu I ona so. Whetau I tātou Galilaya. Lona winga, o te alu lo I sa tauro. O tau I Galilaya. O I lunga I Galilaya. O Galilaya, mamau e se atu ma le mele e. Whasa tauro I Yesu. Mele sa whasa tauro I Yesu I nai Jerusalem. A o le mele whai I Yesu I ona so. E o I Galilaya. Aua tau te o mai le mele o te alu I ai. Mantua fo ina pu e lo Yesu ave e muli atu ai ia Petero. O le manai e ona iatana tatou te iloa I le mea fo I lea. E te le savali lo I le tala Yesu.
e sa vali lo le me e se a. And then when you complain after, ia le whaalawelawe, e te le ialu i le mele na whai mai a Yesu. Iau te lona autou masani fo i lau tala le whai fo i lea, ua maliu Yesu i le tuunga mau, ia amata mai la ia Petero. O le ata na e tau whapupula mai a tātou fo i lea. O oe au noa, mana tua fo i lea, ua whai atu le tangata ia Petero. O oe le na e whaatasi mai, I don't know him. Futele i loa le na tangata. Le winga o tala voi lea. O tangata tau whaalata. O le tangata wana o ia e le o iai le atua. O le upu wana o ia le o iai le atua. O wana o ia ua musu. Ua whai ia Yesu. Whaakaria ku inga. Se ka masangi le vai aso lea. Se whai mua mua le mele o ke vai aku iai. E on ka masangi muli muli ai lea. Mela na le na o iai ia Petelo. O lo na lua, lo whamatala e ma reko lo na mta upa sifuru ma le ono. Le mele na ole, ua whai mea manongi, e oi ave mea manongi i le tuunga mau Yesu. Ai o atu, e le aise Yesu. O le winga o tala voi lea. Mena le tupu le lotu. O le manai ai o mei le vaai. Toi manai ai o mere songsongi le isu. Al whaalawe lawe. E le ai se Yesu. Ata pena nil farsa. Peia o lai a Yesu. Awa fo ina fai Yesu e o i kalilaia. Fai mai Yesu. Fe tau i tātou i kalilaia. Ai alu Yesu le tunga mau. Ai o atu ma whama uharu le pō. O ta pena te ufungala au manongi. Te ilo e o mea taimi ne tele tangata lo lotu ele mala mala. Me vana e o act. Lau ke o act le play le ngā. E vaila i leo mai o fafine le au lotu ma te uvanga le fungala au. Au whetangisi ale au lotu. Ar talana o le mea tau o le leo sta. Are you right? Ele i whai atu Yesu, tau te o mai mani teu manongi. Na whai atu Yesu, e hoi kalilaia. E te vaai ai le ata lea. Ona, o te maa continue aku ila o message anga pō i le camp. Ona, e le malama lo lo tangata le tutonu. Po o ame maa ngai a ke whai lea kua. E whai ai le, e ma whai ang kako whai. Ai le o ia Yesu. O le mela nai le angai, a le ai Yesu, e le pule. A le ai le pule, e le mana. A le ai le mana, e le malolo mai, kukuri ke mo. It's a nice, empty church. O tō tanga mi tātou mōli. Leu te mana atu e whai manisi mōli. E mo. Alfasiri, a le ai Yesu. Thiu ka kokongil pao. A mea ngaua. Ia vaila, te lofo ilai. E olo ilaso maliu. Whetangisi tangata. Thiau e avin teu manongi. Ai le whai kawar kuspa ia. Ole, matemi nei wa, the fulfillment of God's plan is God with you. Not you with your talents, you with your, like.
o taimi nei. Leo tatou wo o to inga melia. Wo mai mai, ai mai mamaoa. O loo whamatala e Ioane, o loo na mata upo e lusfulu. O loo whamatala i Ioane, le tala, le tusi, le tala, le tangata le o toma. O me voi le ta ua ile, ia e sau, ia e su mai le lotu. E le whapete su mai ma se la e matanga. No, le wingo le tala voi lea. E au ngā me manongi. Pe ana whape ia Yesu. A e su mai fo ilai le lotu e. Toi a mataponia tangata le manongi o lo ofu. Ai ale ai Yesu. E te toi alua mau me manongi le fale. Ia whapea, po fea se la pisi na tia iai te wana ilo matutua. Acting ei lale melia. E te whaai atu tangata e loi mata tangata wanale. Piu. Pena. Ai ole mena ta ua leusta. Lea la ua atu nei o ma teu mana na ia. Teu manongi. Ai latu e whai mai ele angelu. Ele o inei o ia. Tilo e whawhetai le atua. E se le wha pale o le li. Wai ai ana whape tu se angelu o le saulo e le o iai e su lo loto. Ia lave ma le open. Tele o tatou e le maulu mai tutono. E whapea e se le mane. Telo oi. E o ia malia. E tangote ve mu, don't touch me. Ai, au te pai mai. Ai o e whai o so. E o le mele na whai atu e o iai. O le telefona le angelu na whai iai. E le o inei o ia. Ai o e tau i o so. E o i kalilaia. I le mea nga whai atu tau te o iai. Langa o kalilaia e sau noa ne ai a te outou. The authority and the power that has been given to me. That's what Jesus said. I will give it to you. Ale oi kalilaia. Ele sau ye kalalanga. Ai wo le fia. Wal watu Yesu leo tu Yesu al watu le fale. I to tonu o Yerusalema leno no foi le so. Fe. Pa lili ai nga. Wa te ia ile tu o Yesu i to tonu. Wa foi le puni uma fai to. Was a feel ma Yesu malona tino to tu. Mantua fo tau te leo ma tatou tino ia i le langi. Tau te o ma tino toe tu. O tino ia e ave le vaalele. Nono wing apa uru vaalele. Wa i fir tino lea. A o le tino toe tu e si itia. E te le mga o mias helicopter. A resurrected body can enter even though doors are closed. Lela wa fio ma Yesu malona tino. Toe tu. A o lea e local fale. Te iale o soole. Tu ma yo Yesu. Ma Yesu aua tau te fefefe. Langa o le tino, faa le tino. E fefe. O le tino toe tu, no mo fefe. Nei te ila wa e faa pea.
Ki leka I kai o fefe. As long as we have the flesh of this body, we are afraid. E te le fefe apa whape o vaenga umale lalo lau pule. E te lalo lau pule mato malo lau fatu. E ke fefe. Malo Jacinta. E fai mai ia te oe. Fai lau mask. O le pule. E le fai alo lau mask ai maua oe. Ia na vele oe loka. A o le tino toe tu. E ia te oe le pule. Melia. Onga sa ia usikai. Ue vai a kule vevesi la le vevesi ai. E al fala vela vela. E alua koe leo leo. O le fesili aisea. Langa o lae tātou le tino e iai lalo le pule. Amen. Pe te sola mea tātou farsa e lafi. E sa uar kingo langa lei lalo o le pule. As long as we live in the flesh. Mea ngai lenga pule le oki o kako kingo. Mawhai mai a te oe. Whai lau kui. Nanga o lau kingo lai lalo le pule le oki. Mea nai lin whai mai Yesu. O le fo mai. Moe. Mamai. O le fo mai. E whai lang kui. Whai lang fuala au. Koe fusi molo vai pampeva. Are you alright? Ni te ue whapea. Whatua tua. O le whao ngā se al me whainga luenga. I whapewa ko akakui ei kako. Hallelujah. A le kuia lau pepe. E le a onga. Are you alright? Whai kuia longo mātinga. Whai kuia wal mako pepe lele. Ka kia lofa kwa ia isi o wafingi. Ai kua iar kuia alfo mai. Whai mai Yesu, au atau te whewhewe. O le wingo le tala Yesu mai, o au ia te autou, ko ke le whewhewe ai. But you without me, very whewhewe. Whai mai le tala tu spaia, e valu aso talunto e tu Yesu, a sau toma. Ana sau au toma, whaatula uso. Toma. Sa Yesu. Nanga le upu nai whao ngai i nai, Ioane nai tusi, Ioane le upu o le mā, salo vale. Whai atu lo leo. Mai se ilonga o ke pai ai. Ke iar ko mai o Yesu. Toma! O ina tu wai whao. O lo ulima lea na tu wai le whao. O lo uitu lea na tu wai le tau. Aua le ma salo vale. Longa winga. E iei le ma salo. Ai efe ma le ma salo ale vale. Ole, the root, ole me sau ele upula ole ma salo vale. Ole ma salo ole Gentiles. Langai ese kako karikongunga ma apela amu. Ai fai tau le romam ta upuefa. Fai mai. Ki nganga vai le tingo apela amu. Ai fai mai. E le I wha vai longa wha tua.
even though he saw himself a weak man. E vai mai kilo ko mangava sala. Ku sala fa ku ya sala vai volo mangava. Ya kilo ko ngumi mangava sala. A olaina te iloa atu. E tō sala i se aso. Mea ngai e se aile kari kongo ngu e se aisa langai ngofo mamao mai. Lea wa kau mawhai au mai i a te tātou, le tali tonu a apela amo, le kari kongo a apela amo, e te vaai ange le leisa ngaruenga, e le leisa wa onga, ai te iloa i a te oe o tangaka manguia. O kari kongo whaangu ese, se ilonga e pai iai. Se senga ngar ke kong fa a menga ling fa manguia le atua ya apela amo mai Israel mata u le atua nga fa le langi malo langi fa uma me uma o le atua o Israel, because o le kari kong fa apela am an fa to le atua tu lunga alu ku lo wainga ku lo ku wai alu ngal wa le langa nana iloa e ia ia te ia. Orka ngaka ngaka iloa twist o ia malea kua. Ngaka iloa bind o ia malea tua. Sai mai lo leo Isaia. Po le alo mamaso i fea. Ke vai vai. A o le ngaka iloa twist o ia. Bind together with God. E te kamoe, le vai vai, e ke savali, le kingai. Ana vai leo lau tala ile. E whanau fo ile me. So lau tusi ile. Momol pe telu, o lona mata upu e lua. Momol pe telu. O lona mata upu e lua. O le whai upa sumatas. Mua le petelu, 1 Peter. Hallelujah. Mua mau. Ea. Si fai tau fatas. Ia. Te fai tau martama i mea na. Ia. Ia. O tangata ese, o tangata mamao. The foreigners. O tangata au mau na ona no nofo ai. Ai le aso o ese ai. Melana le tusi pe telu nu ese. O te wha losi, la lupunga whai, o te a. O te ai o yatu, I urge you, as foreigners. Hallelujah. An exile. O tau tangata ese. O tau tangata elengo fo mau. Whai mai lo leo lana tala na. Abstain from sinful desire. Kau mamao. Matui na nau. Tui na nau o tino. Whai mai. O tui na nau o le tino. Na te whaasanga
tau I tō wanganga. So, abstain from sinful desire, which wage war against your soul. Your soul is your real person. Olo wanganga. Olo tangata moni na. Olo tangata moni lena. Ia iloa lo tangata moni mafuta le atua. Sa vela utala vanele. O ese mal me fangale kamelo pese manga yo kangi. Dio koe seki kamanga. Singa me foi pi ke la ngonga o kingo foi pi mangi ngiki mea me foi kangi le manga yo sau pai mai Awa foi eu foi tanga foi lo ku ela ke le mala ke le ku do ku pese manga yo ku kangi. Na fa pera por me pe fa le ai. It's a feeling of the flesh. Of the body. Molangong or tingo. Melang na adu akfon peselele. Yo sfon fari. Ale mele na te fasio tia lo tangata moni. Mo tu ina nau o le tino. Tu ina nau o le tino. Molangona o le tino nga ke kai oe. Il me se. That's why the Bible says, abstain from sinful desire. It's a desire that leads you to sin. Nga pasi yang ya bapeo kako amisa kako malos ko pulang nga pasi ar kanga kamalong ofu ya ba Alor ngape ke lo kwa lui for ka vali ole. Bela vol ka vali lo kas. That's a sinful desire. Nga ke fasia lo ka ngaka mongi. That desire destroy your real person. Our real person. Le fai mai ai Isaiah. Those who wait upon the Lord. Mai o lanto uma la ko ke lo fatali le atua. Ele fa bela fa kali o ngo fo farsa. A lo loto I loa fusi Yesu. You can pray the whole night. But if your real person cannot bind with God, wow. Wow, ki almea. Mena fatai, ese almea ka o le prayer program. Ese almea ka o le prayer life. Aisea, langa o tatalo o kirsiango ele pe o kakaloa. Vangalai o Israelu kalor kayao kal leuli kal le fiafi. Mosalemi limang kalo. Al fatonunga al kirsiango. Ya tatonu ese. Pray without ceasing. Famai ia o to tatalo ele au noa. Ele kasi, ele selau, ele afe. Ai loa tua I lo wola e kalo. Aja, langa o lo loto I lo fusi asu. Hallelujah. Mena le ina fai mai. A tau te talo I se mea, ia faa tele I le faa fetai. Alo minga o kala. Ke le faa fekai onga wakari lau kakalo. Ai ke faa fekai onga la ke fusi ai Yesu.
Me falalana, ia tau fo ia lo loto. Ke mga ai mafu ka Yesu ke mi uma pe ngi me mga oai pe lengi me mga oai. Because those who wait upon the Lord, those who trust with the Lord, or those who bind with the Lord, shall renew their strength. Hallelujah. Te ia ua whai mai. Dad, lai mai ia ifea. Australia. Au nganga kaua o le ingoa, haru lo marwhawhikai. Hai sea. O ke leo whapea whawhetai Yesu o kalma ngai o lau whamau. But I thank God because He is with me. Langa iei ma inga malolo. Inga ua whai aku Yesu. O le whakaulanga. O loi si mai malolo koe le awalkele. A kasi le mai inga koe li liu mai sau. Ifo ia Yesu. Ma whai iai. O oelea. Whai mai leo Yesu. Au wher ko oiwa. E ma whai anga malolo mai. Ale mai, ale wha malolo nga wha. Whangu ese. Kalalan na Yesu le whai ia. Whai mai, toma, tango mai lo lima. Pungau loto mai lalo, my Lord, my God. Whai mai, amu iar kangaka, e lewa ai mai. Tau tala loa Yesu, ile meole tali tonu wha apera amo. E lewa ai mai. E kato. Le la kato wo o ile savalinga. Wo e fia loku ai le mwhainga sau. O e fo i o leilo lotu e mawhainga o mai. Ai le fia o mai. E paka vo i ele. E paka vo i ele fini le me ke sau ai. Haidza, e iloa mai ia. Le tangata, se ilonga e pai mai. Whakaakari kongu, e iloa mai fo i tangata e pe e fia kari kongu wha apela amu. Al pepelo le fia sau. Amai, wao ngā fo ili. Lockdown, ka oko koe ia. E alanga uka kwarto o kala lea. Nau kia lofa ia ke oi. Nangai, o le maa ngai ai o le tala lea e. Le fai mai ei pe telu. Si koe fai kau mai ia. Koe fai kau mai ia. Le maa ngai ai o le mea ngai a mata mai ia. Fa mai, o te ai o iatu. Ia te o tou. Tangata ese. Mai au mau. Lupu e au mau. Ka ngofo ai koe kukuri ese sato. O le mingo tala voi lea. Oile, e maualo le ua vangoa ke ngofo farisa, ma koe kausi alo ua vangoa. Haidja, langa oe o tangata ese. Aile au mau. Nanga lai e tangata ua fia o maia. Ama e amu ia upo. Ai e whara tangata i mo, oile e ilo ngā vangoa. E whamai, ma ngai a kaimingei. E te reiloa. Lailo mai e lea tua lautala. Mauma natu. I ona tongi mai lo le pomu. O le pomu nga. Ma kua i e fias taua ia. O ku iau vai o le mea ngai keia. Whai mai. Ngā oki a oki ngā oia. Amen. Whai mai. Whai mai le tala pe telu. O ke ai o iaku langai kou te le malama lama. O outou o tangata ese. Ma outou o tangata e le. Ngā o ngā umau ai. Mai i outou loa whai le avangoa
le ia te utau. That's what whamai, tau mamao, mamanao le tino. Ona nei, langa na whai o e lea tua, e whai o manao. Ni te ua whape, oke re wanga o a luinga, e se pa ngeka ngake iai. E ala na ta oto i lo tō whanga, ua manao lo tino, e malolo. Ai whai mai, e ui a ina moe lo tino, but the desire of the flesh, e ke lei lo ai, ua alu le aso o e moe, ai le aisau whea au e whaia. Nga whai mai lo lea, mativa aluane iai. Whai mai, e alauna e tū i leo kuka, o lo tino wa mana o e tau mafa. Ai a tau mafa foi. Wa ai le mawhai ona e tū i lunga. E iai le manao o le tino o nga whaia o le mangao. E iai foi le mangao o le tino. Nga ke whasi o kinga lou tangata moni le koko. Hallelujah. Mena leina whai e paulo le. Le talafo ile le alofa le momoko ni te sutoro mai. E ono sai le alofa. E le a mio matanga le alofa. Langa o menga e kau o sinful desire. O lou le o sai. E mawhai anga e sao. Ai a ele o sai. Ele mangaia. Langa o le commissions inga o le au soo. Whai mai le tala a Yesu. O te tu watu i a te o tau le pule. Ele i a mai ai le langi le pule. Nga sau le atua alu i a Yesu. Alu aku i a ke oe. Hamai, o te avatu i a te o tau. Le pule uma lava o se mangai ia i o le mena. O le pule ai uma lava. O le pule le ngata e grow. Sa e pa i le mai mai makakalo malolo. Wa makanga o le mai fo i e wa vili mai ake oi. Wele o i eilo lima. A le pule e le uma. Sa e te talo mo mai fo i e mai kalo mai ngingiva. Ia ma fa solo le pule le avatu ia te oi. Ile mea o le whai mawangale. La le wakoma. E le lope ola. Nai fa pelea. Po lea. Pe fia i tū la ka kalo ia ka maua le pule la. Le ai. Ia e malamalama le upu lea. Fatali i le ali. O e whakali le ali. E renew lo lako. Maros. O le tangata whakali le ali. O le tangata kei lo pui longa. Tangata le kongu. Langa o le tangata le kongu. E whaasanga wa iei le atua. O le mga tawhali. Kere popole pe mamau fofonga. Vonga le pe le furo fofonga. O mo fai le whaasanga kule kua yo fofonga nga. Whaasanga le kua ilo tangata le kongu. Ilo le palasio. Ino le ila o lo tino. A o lai fasia lo tangata lai kongu. A fasia la lo tangata lai tonu. If your inner being is wounded, a fe o lai mangu a lo tangata lai tonu. Onga o, la ka olmea, sinful desire. Hallelujah. O inga te iloa i lau talo pe e limit. Na vai le mai e va mai. Vidi fai fe au. E ar fai fe au.
Ngā le whaiwhai au e pa ia lang kakalo. No, a believer. O le tangata whatuatua. O tangata le tonu i le atua. O lona winga moila, o lo tangata le tonu, e te tau ona tupu, matua. E le o le leva ngā kātou lo lotu. E le o le leva fo ngā e talia Yesu. A o le masani o lo tangata le tokongu. E whaatali le alii. Ngā sauha. Ngā kau mai au le mai. Alai te aru ka vale. Please, can you wait? So walk with vale. Nanga le mwhing ka kalo i kongor ka vale. Matua. Nanga le tari tonu whaanu ese. Lenga whai mai ei toma. Whai mai a u le pae i ai. Kere kato. Lala ua oi kalilaia. Ai o atu whai mai le tala le tuspa ia. Ua ifo ai le tali tonu. Isi. E wha upo isi tanga kusikusi o tuspa ia. Mai sa they did not laling mea. They did not really believe that Jesus, that's the Messiah. O la ifo ia, ai li lope o Yesu mo ilea. Ia le, o so e inga la ngonga le vangfa ia koe o ange, a la ngongo fufefefe ai oi, Jerusalem. Me foi ngai, e te vai ko iskeri siango. E fa peha o e se shortcut mo. Ko keri siango ngai ato la le ba ele, longa vala winga. Le si vai ngale wa levanga. Bo foi sta te va ben. Fe vai mai. O mali o sa ma tu mai longa malang kuspa ia va mai. O tau tanga i mai o kuspa ia le lo grandfather. Na o mai ia te. Ai te va ku e mu le pele su e aka. Nga vaku ia ilo ko el fala kuspa ia. Hallelujah. O mai, ua lato i loa o ia. Ona lato wifo lea ia te ia. A ua masalo salo nisi. Ai mai lo leo Yesu. O le pule leo tu uina mai. Nga vilia. Ele whaakari Yesu lo whaianga. Nanga o lae, o isi la ua ready. A o isi lae, nga o pungo ngau ai lumo Yesu, but they are not ready. Whai mailea, o le pule le ua tuuina mai le langi, i le lalo langi. A leo ku mai a kia ule pule. Mai o le nei, iau tau atu e whai nu umalama masau. E te vai atu, ki nganga la iti, mantua foi. E ko sa furutasi tangataia. E to se furu tasi tangata ia. Pai feitau ngir fei lenga feitau mua. Ona wato ile la uso to se furu male to tasi I Kalilaia. I le maunga o polo ai to Yesu, fa mai lea. Nga ifo isi, nga ifo uma. Ai masalo isi. Sau male fato nunga fai mai. Yo to o te fai nu uma la maso. O ngu uma. Ai le ia to uma. Angar furkas. Ele ita ua mai po peto o fia lana masalo ai. E te ilo il tala Yesu le fai ia toma. Toma amu ia. Kangaka le masalo. Nanga wingala, kangaka masalo. E alu ele se amu ia. Blessed are those, even though they did not see. But they believe like Abraham.
Lau kala nga apela mga sa uli Roma mta upe wha. Nango apera. Ki nganga va ayang ea wa matua ele koe mauso ngakari. Ki nganga va aya tu ilon to lua sala ele to e whanau. But ngā va ai I mata o le whaatua tua. Langa o le tangata ngā keiloa, mā futa, le akua, I taimi uma. Whai mai lea, e le vai longa whakua kua. Me le tā uai, you know, like, I learned this. O ke le o mawhau, kausiso uwala a winga. Bua fo ilanga I ale aso, you know, like, menga sia, o kala fo I whaku, o ke oki se lau lima se furu, ma se lau waru se furu, ma le lua se lau fia. Ni te ue whapea au kere fia oki. Ala winga o lau tala fo ilea. I want to renew my strength daily. Whai mai lea, o e whaatalitali I ai au, e whaafou lo lako malosi, ka moe ai le. Ua foi, kai minge. E ki ngā ngala iki, e whamai ai lea vangoa. E tau mai ai excuse. Vai. Pa se la. Hallelujah. Alu ngei le Jim Oka. Alu wa ngei le vai kaununga le muau. Ai afai kula le vi inga wakua. Umi kere ngei loko. E mawhai o mamue. Ai vai. Ki ngai. Me voile. Te le manga o kumulu loko o Yesu tanga ki ngai. Matanga ta vai. Me fa pelea. Lai me le fai se sumpar kako loko. Kako hor ke le. Sumpar kaiao. Sumpar le uli. Sumpar vaveao. Ol fala velave. E ki nganga sumpar mafumfa. Ai vai ya. O le fulfillment o le mele o le tala le. It depends e fua ia kako. E le fua I le lalolangi. E fua ia kako. Te tau langa makua train well kako. Ia tatu aisea, o le pulele o tuua le lalolangi. O le pulele a mai ia kako. A le pulele a mai ia tatou. Ia tatou I loa fai tatou. A le whainga le whai ai tātou. O te le whai atu le hanga le exercise il tino. Ai leise winga maa lo sirtingo. Ai le masangi lau tangata moni lava. I le atua e onga le pule le fi au mai. Ia le la ua ane ngata. Ai le rupe fa whenka pe. Ngai fa pe lea. Pero tanga kaleng fai mai kia ukele ka ukule ngoa kaka mai. O lau loko ali ia le fai fong kakalo ali. Ke te fa longa. E engi fong kakalo ka ko loko. E ia ka ol meeting Jesus lal kai mi. O le ongo le veao. Fa mi sole. Ko wa nga kai mele ko sa kai mau kia vangoa ai. Fa ke fai kongo kai me ke le vangoa ai. Pule la oi. Ar kaimi le fai ai, or kaimi o ke vai ko le ka wa vangoa o ka loku me ke le vangoa. Hallelujah. La ngai matanga le ngofo le lotu ma le pule. Ela ke le lo po fe fa nga. La ke le lo fo fa nga. E ula ma ia la langi. Na vele lo si fio fai me carpelo. Hallelujah.
E le ngata o e whainu umalama masoo. Ai whai mai e papatiso tangata. O le winga o papatiso is to dip into. O ele I lalo le. O le whaamalumalunga le atua. Menga lenga papakiso oe. E ui aina. Sai ka ko vai papakiso. Sai luma I le faskepule. Sai ka ko vai papakiso. Te lelo foi po inga nga ka ko ele I papakiso. I le vai. E va pele pe ise ka ko papakiso. I kai be yai. Arki ke me le ai. Me ngai fa mai Paulo. O ke le sa papakiso ses. Te vam karaku sis kai. Hallelujah. Al me ta ul papatiso. O le luako le upo le atua ia ke oe. E maulu lalo e lafi ai. O sa kangi. E o ngonga e lo ulu ilunga ange o le papakiso. E sau loa. E iei tangata o ko fule vai. But they are not dipping themselves into the presence of God. Ngo fa mai lea. Ua whaafanga papakiso au. E le ufufia o e kapu vai. Ele sausa kangi vai mai. O kere whenga pa kia ko papakiso o e kapu vai. La sa papakiso o e kai sami. E sausa kangi e whewhepe a vai mai. O le ufitia oe. I le mamalu o le atu. O te leo whātua le hangal papakiso, kaung whal papakiso o lok. Ai le o kapu vai e. You have to dip. O le meo se wha ta inga. E papatiso atu oe I le suafa o le tamā, le alo, ma le anganga pa iu. Mela ngai whai mai o angi. Nga usau papakiso o kou le whai. Ha o le muli mai. Papakiso o tou I le anganga pa ia. Ha mai lo Paulo. Keri sau papakiso. Nga si ai nga la leo ele ngong. Papakiso e Paulo. Pawal nga. Hallelujah. Ora tangata. Ka ui el papakiso o ele nganga pa ia maleafi. Me ka o papakiso nganga pa ia. E kei lalo. E sau whawhita uli. Au e tofu I lalo. Anga ke le ngofo I lalo vai e ke mole ai. E nofo I lalo le nganga o le atua. Ma le whaamasinonga, le afi o le whaamasinonga le atua. A e ola ngei le whaamasinonga le atua. You dip yourself into the fire of God. The judgments of God. O le whaamasinonga le akua I le o le whaamasinonga voi la le. A vei o le whapui. O whamasinonga le atua e ke I loa I whamasingo le me le lei. Le me manga o I le atua I ake oe. E te tū I lunga e oso le kaavale e ke fesili le akua. Can I go? Ai sea, mo le loko le kangaka I loa. E le anga le kaia o I se mea. Ngai whape, Yesu o le ale mea. E ke anu loi la ua kala ia. Awane I whaamanu po ia I o whanga tātou I me kupu laulang. Wafo I kere lopo ia mai. Ai ke fia kisi a oi kanga kau. And only those who dip themselves into the presence of God. Wow. Hallelujah. Mena fa mai nei loa I Ioane I tusi o whaalinga. Fa mo le kalesia, po le motu o tangata. Fa mai, e le sami, a le sami o le afi. La tauta, e leo le afi fa susunga o tangata I aoki. Ha o le afi o le whamasinonga
a le atua. Ia e ola inga le whamasinonga a le atua. A e tausami, e kausami le whamasinonga a le atua. Mea nasi whameri kala ko inga malo makua, a wale ai oki. O le whamasinonga, e te tausami, a e tō wha, e te tō wha i le whamasinonga. Mea umalawa i te whaia, e ke whaia i lunga o le whamasinonga a le atua. Te aru whakau mai le ofor ko inga, i oir ki ngā ua ki rom, ofor ko inga mai whai ai, te thelo au le lei. Ai tea, ke alu e whai lunga le whamasinonga. E le anganga o le luakua a mai, wha ofo sko inga, e ki ro le lei ai le mangaia. E whai mea uma le whamasinonga. Vi ia le ali. Whatever you give, do it from the fire, the judgment of God. Don't just give. Me vanga, a kako pepesi. Whamai, kau ki pepese le leo tele. E leo, e le ilo asa pela le leo kele. Umale ua whāra usi ufoga ilo es. Ai le o whaia mai le. Leo tele mai tonu. O le meka o leo kele mai tonu. O le langona mai e lea kua le me lea te. Ki ngā kalinga le whikangi sorong hilo. Ai e tangi nei o uloi mata o le oli ma le whawhikai. E leo tele i lea tua. Hallelujah. Angai e whaamuli e Yesu i lana tala le i a mātai o le melanga. Mai e whai nu uma maso. A o tangata yes fultasi. A o se fultasi fo i mata saro le si vai. E le lope ko whae. E mata saro. Ia marisi vai ngale koe ai. Ele mata sal. Ai fai mai Yesu. A watu au tau i le lalo langi. Uma. Lona winga. Tu sa. Pe ngā o le ko a ongo. Pe ko a fitu. Pe ko a lima kanga ka le ma salo salo. Ai a whaatanga i le akua. So powerful. Ia tatou lotu e. Ile i lalo le koutse lau, ile i lalo le whaase lau. Au nginga o mai makamaiki e. E luaku ilunga le fiku se lau. Whapea. Fe ai le masalos. Talo umana ngai fiku se lau. Tatou watu foi lea. A tatou ta talo mo le tangata. E malu kangaka. Le upapatiso wa e malu. E te papatiso tsua faltama le alo. Mala nganga pa ia. Ka ulo le alo. Fiu sa kangi au kango oi. Mena fai mai ia. Le atua ia satani. Nga e iloa ela ukama. Oi. Oyop. Amai. Sila ngai ki ufufia. Mai whaatanga mai se i opa ia kui mai ia la vakulanga o longa ola. O i ngā o longa kingo. Ai sanga kango longa. I leo o i leo la. Is that right? So, Murta ngata e whaalilo i leo toa. O le paptiso, whaalilo. E whiu sāktangi au kango oi. But if your everyday life is under the baptism of the Holy Spirit, no me foi le pewa pi fofu i loto Pentecoso wani se ilonga ka kia i ka ko foloa me famele wa baptiso le ngang pa ia no o nga luenga nga le nga le nga ko ko le lo se me
A o lo wolanga ia. Kaunga papakiso suafa o le tama. Me ngai kau kara suafa o Yesu. E tau tala i le suafa o le atua. E tau tala i le suafa o le nganga pa ia. E fefe sa kangi sa. Wa e fiu sa kangi Yesu e wai. Me lana fe mai sa tani ia. Ia i le atua. O le me sili, o le me sili maanga i o le me lea. When God baptized you, ile nganga a koma le afi. It baptized everything you have. Ile te kalo langa kele mea, e kele au mea. E maanga i alo fale. Kele au kupera il bank. Le fo ia kala ia pension ko inga malo maku fia o ia. Keo ia sa ola. So fa ka ia fo ko oile. E me fo ile e se ta ua ia te au. O le tala lea a satani ilanga va ai ia yo fa mai o ngai ke ufi i opu. Manga mea e o ilanga fa ngai. Me ngai usu ai opu ka e o avelvi inga ile atua martau langa ile atua. Langa o lai e fia. E ke malama lo i mea e le kau anga ua o ke kakalo. E le tau ana ua o te vivi. E le tau ana ua tātou tau te whawhetai. Because the baptism of the Holy Spirit and the fire of the judgments of God, when that things cover us, e kawai mau kupe, mau lau fale, mau lau kaavale, ma. Pia o le kasi iwa se furu. Ua o le milolo la vea o lau kaavale. Ko a maa waku anga i kai. Tere tu. Saulo ila ka valer ka faingal wen ke mai la Malaysia ka ka le mako fal faingal wen ilo samo alwa la wa kurma ta valele ina moli pe amale mo umiang o kun moli le mako nga so le wa ka ke ia le masang ia ngol maka vale pingi mai ya tanga ka le tu ya pe o pesa la tonga la ka male fa merkala la ka lu wa ilo. Ele ilo ala kam. Nga la vea ala ka vale pungo nga iloma u fako esele ali. Kiri lope nga ukangi. Nga ulowo masua lo uloko iloma o Yesu. U fai atu ile atu. Please forgive me. Ile o tamalo ala nga la vela ka vale. Wow. Ele anga. Mea kakala lo mal fektoa sa vali lo. O laku ova ku ala fi palangi. Pungi mo kami ngala kele lo kingo mo felo fo ngai mas. Sa vali atu ova ku ngau lo skamalo. O la kon ka kulanga fa malama. O fa ko don't worry. Wele ngofo i lungar kamalo. Fai mai, can you follow me? Okay. O muli a koilo. Awala ko. O kamalo fai pisingis. Tu oilo la mai ko I. Can you leave your car here with me? Ko oilo kavali. Okay la kule lefia soli. Pe ya kaval fo. Ko e fai umar ka telme. Au kele tu ua ia tanga te la vea la ka vale. Alo ka vale bo le van kul moli e sa waso. Pia 1990. O inganga o inga mai ya ule mele. Ile kala le asatan. Mai le tua langa ngai ke ufufia yopu manga mea. Au le la vea o la ka vale. Na o saua ia ma le lotolea. Le atua e le mawhainga o wola e au ngoma oe.
can you help me? From 1990, I'm still praying that prayer. Now, wa ye le ufale, wa ye ya umea totino, wa ye la ufangau. Fapia, ale aila le atoa. That's why I always need the baptism of the Holy Spirit and fire. Langa o tangata, e mga o nga ole, le mana o le anga pa ia, ai le mga o ola i lalo le whamasinonga le atu. O ke ola ia yaso uma, o te ola yaso uma, e tau tala mai, do you really love mom? Do you really love the church? Are you fair to everybody? That's the judgment. Like every day I pray that prayer with tears of joy. E si singa e alo I mata I ole oli. Ala e whai akua I le atua le akua. I can't live without you. Can you help me? E whai mai le anganga pa ia. You must be under the baptism of the Holy Spirit and fire. Langa luaku le anganga pa ia e wha manguia oi. Ai aunga e le loa le wha masinonga le akua. Hallelujah. Nei vaile, vai mai. E te alu atu e whai nu uma lava. Ma so ai, o so o Yesu. Langa le mea lea e. A o nge inga va, ai te fio mai mkakar kakoulok. E inga whai ma so o kakoulok. Ngā mai le wale whai ma so o Yesu. Ai whai ma so o lok. Pele whai ma so o Yesu ma lok. Ai whai ma so o whai whea. But ole pule lea, ia tātou I loa wala au le tala le leia Yesu, so that the church must under the Holy Spirit and the fire of the judgment of God. E ora whapa ia I ngai tangata. Wan me te ofoi, wa levanga whaolainga. Ala e ora le pa ia. Aisia, e fia I lalo le whaamanuianga le nganga o le atua. E le manga o e fia I lalo le whaamasinonga. Tonu o le atua. Hallelujah. Whai mai, tau te o atu. Ia lākou tausi mea. I mea ia ngā whai aku ia te o kou, le wharkala Yesu lau so. Iau tau o e whai uma maso. Ma ia lātou kausi, le mea le whai mai a Yesu. Langa ele I whai Yesu, o I tangata ngā whai Yesu lau so. Yesu ngā whai lau so, o lau so o I tangata. Yesu ngā whai lau so, o lau so o tangata. O le winga o lau tala. Ia kātou I loa wha maktala kala Yesu I tangata. Awana I tumu ma whau o tangata. I le poto oe mau. A ia kumu loko kangaka. I le meleng whai mai a Yesu ia kia au. O ke whai tangata, le menga whai mai a Yesu ia kia au. Ia tangata. Right? O le au ngā ia o lau tala lena whatui. Le au whai pese ma le drama team. You are young. Even though you are young. Amu ia o kou leko kia la aiki. Hai tau aku ia te o kou. Train tau tangata le kakongu. I le kaimiri ngai. Kou ke leilo le ese senga loka. Ngakale tau maloka ngakale I whafu. Ai ai le aso. E te whaalongo I tala lea whai mai Isaia ia Isalaelu. Isalaelu e vai vai. E ia le aso e ke vai vai. But only those who wait upon the Lord, only those who have hope upon the Lord shall renew their strength.
Hallelujah. Ha mai lea, au tau tala atu, pe ia o Yesu la tau tala I tangata. Mea ngai, hallelujah. Mea ngai e ser kau kala al farsaio I tangaka, e ser kau kala Yesu tangata. Tai milari ngai, o lewa tau tala Yesu I o ngasoo, tātou, ai tātou te o, e ave Yesu I tangata. Nangana maa ngai e ior kala e wha muli ai, whai mai, o te iate outou, Yesu. E le ku ua tātou I Yesu kau ki onga kākou. Singers, e le ku ua o kou I Yesu ngā o kou. Drama team, those who serve, deacons, elders, pastors, e le ku ua tātou e le atua ngā kākou. The kitchen, or the church. E le ku ua o kou I Yesu. Pe a, o tō o e tau I lau friend lai lea onga. Le mea whai a kua Yesu ia ke oe. Al wha lawa lawa pe, ke reiro pe whawhenga whai mai Yesu ia ke. Mela, e toi fo I ala ukala ia te oe. You have to know your real person. Your inner being. Every day you wake up in the morning, ma e whai lo inner being, lo ka ngaka mongi le takong. O oe le fia wa ai a Yesu. E whai mailo inner being. A o me leanga ia whasia mako, le whasia. O lo masalo salo vale. O lo le o ngosai. O lo wika I kango fie. O lo fia wa ai me makanga. Whai mai, o tu ina nau ngāre tingo, ngā ke whasia lo tangata moni leite tono. Nonga winga, ai o sainge, ai lei kaikange, o lo ngofa o wha pele pele lo tangata leite tono. Mafuka mai Yesu. Nonga winga, e te ilola, mafuta mai Yesu, e kere kau whai a Yesu. Yesu a whio mai. Yesu a whio mai. Ngā le whaafekaia. Ngā le whaafekaia. Aja, because he is with you. Ai alanga ia te oe. O ngai ke ilo wha pele pele oe. Awal mai teika. Awal mai salo. Awal le o ngasai. Awal a mio matanga. Awar sa ilia ia ngalava mea, awar su mea, le kala awar su mea. Ela nga e no fasilo makua inga ia alu lo makua fa ka melo of. Pe ye se winga ela inga e. Hallelujah. Me ngan manga ia. A e fai nga luenga ngi fa fai nga luenga malo wilo o le fa maoni o le mea le atua. Ele o le wha maongi ia mawai so kulanga ngaluenga. Nunga karwhile, tu sa pe ave o ilunga ngaluenga. Umaua, ave o ilunga apal whalu whai ngaluenga. Uma maua lunga atu me ave, iai oe, a e whai a le wha maongi. O lo roto, o le mea le atua. You do this for my God. I want to serve in the church for my God. Pe whaafektai aku se si pele ai. A sa o a lou walot, o lou whaapele pele inga ngā o lou tangata moni leito tono. Lai fia mafuta ma iai le atua. O le atua lava ia ke le kau whai ia mafuta I lou tangata nei te tono. Ai onga e sa waina lo lou tangata leito tono. Mai tu ina nau o le tino. E ke whiu e vivi I le ali, e le aia mase me mau. E papongi sal mea. Hallelujah. I want you to close your eyes. As you close your eyes, I come whaile wha mamale me lea wha lawe lawe I lo tangata le tono.
As you close your eyes, I want you to stand before God. Cleanse your real person, your inner being. And as you speak to God, my fire kuilekoa, I'm sorry, Lord. Whafkaila upu moa. Ahika mai ngelo ki ngaya kia o ke alu o hika lo uloko. Au te lei lo uloko le te fia mafuka mai ai. Au wa aia tu ne tangata lai, tangaka lai ke le fia iai. Whaapea ue le o leanga i lo uloko. A o lo uloto o lo tangata moni lea. My heart, my soul, it's my real person. But I want to please you, Lord. But sorry, Lord, I didn't understand. Can you help me? E mawhai o ngai e whesosoangia ke. E avoid ai lo ko mumu pe a oke lo ka maia ke pe a oke lo ki ngaia ke au. Wo ulei loaf mili lo loko mo oe Yesu. O ke maka aku I mea istanga ka whailunga Facebook. Ma wika aku iai, ma lo o mo ke leilo. O lewa leanga I wa fasia I lo ulot. It destroyed my real person. Hao le te mga o le tu e ke mafuka mai lo ulot. Langa o le mafuta wa uma o lo uloto ma o Yesu. E malu ai. Hau, e malu ai la whanau, e malu ai la ainga, e malu ai la kupe, e malu ai la pisingisi. I'm covered. If my real person waits upon the Lord, if my real person binds with the Lord, trust with the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. And the more you look after your real being, your real person, you are under the baptism of the Holy Spirit. Do you know why the Holy Spirit covers us? Because the Spirit of God gives birth to our spirit. Mele lenga saule nga pa ia e nau mai au fiufi tākou. Langa o tātou nga whāngau tātou e lea nganga o lea tua. O tātou o tau whāna wina tātou. E ke ngofo ilaro pea la, e ke ngofo ilaro I lima o lau kamā. E leo lau ka vale. E leo lava I ngō ia seisi. E te sau ai ngalo ka lau whale ai te hofo e leo. Kersiano, o ingai te iloai, pe kelea ka kou kupe. Pe telea tātou mele tino. Those things cannot cover us. Ai a tātou iloa nei whai o tātou tangata moni. Leito tonu, le nga whāngau e lea nganga pa ia. Nā vaile ke o foi. I'm sorry, church, I always say this to you. Nga mā ua o tangata malanga. Ko ur whāngau. Ko ur whale. Oi staimi e, ngalo local mako fale. Muma sangi na ufanga uleme kuka vale fafo ele loka. Fasi leva pe, ele ai ele o tofi fai fe au le alenga malu. It's my real person. It's my inner being.
My soul waits upon the Lord. Hallelujah. Na foi te alala mai ia tunu mamao. Na foi tele o il taimil nei sauninga. Tu sape mamao mele na te ai. Au te mana e tau watu ia te oele manui o le atu. E leo ngā luenga ina ne mita stas. A o lo tātou i loa iai le tangata moni ao oe. Le tangata moni ao au. O lae fia mafuta mai ai le na na whānauina oe. Na na whānauina au i leanga. Me lalanga. Mo e fia misa ai alanga e ngosai. O lo mga o kea lo tangata le kako. O ile whape kau ke leilo fo ia mio matanga. Kau ke lo fo mea ka ule mio matanga. Ai alanga mga o tau ke ingo i lea mio matanga. Ai alanga mga o tau ke ingo i mea leanga. Le pui ngā o tātou tangata moni lea. Le kangaka mongi lea o lai mafuta ma iai lea tua. Le mafutanga na o lea tua ma le tangata moni. O lea e te mangui ai. E te malu ai. Thank you, Jesus. I want you to stand up. Au e tū lai. Te mana te tau tino mai lo loto. Te whaia mai le tau tinonga lea. Po whea lea tunu una te alala mai ai. Na si ilo lima tau matau i lea tua. Whea le mena te iai. Ma e tau tino mai le tau tinonga le ne. Yesu Keriso. Whaauta i loa lofa i a teo. Na e whanawina au i lea nganga. O lou fina ngalo. Ia malu au. Ia malu au mea tō tino. Ia malu lo uola. Ia malu lo uwala au wina. Ia malu lo ulumanai. Whaafetai Yesu. O le papati songa i le anganga ma le afi. E le ngata iau fitia au i le manuia o le atua. A ia o wola i lalo lana wha masinonga tonu. Yesu Keriso. O au le nei mo oe. Worship Jesus before we go. Oh, Sing it from your heart.
Taylor upu mo I mātou. Te whai malamalama fo yo e lava le whanau. Ai foi so stasi o loo. Mātou tapua I whatasi. Whalongo I lau whiong pa ia. Manuia o tangata I lau. Mātou te atu I le loto e maulalo. Le loto na nana e whauina ma whanauina I mātou. E ma futa ma iai oe lo mātou atua, lo mātou tupu, le atua lofa tūnoa. Atou malau o fio, ia mātou lunga lo manuia le atua le tama. Le lofa tūnoa lo ia Keriso Yesu. Mawhutaina I mātou e lo nganga pa ia nei, e oi le whaavavau, e whaavavau lava. Atou alang whaatasi amene. God bless you. Atou alang mai lalo. Ya, tuina tuili. Small fellow tusi.